Hello, shraddhaban dayok dayika, mui agonge ekko Kanchipurot, Tamil Nadu sidu Indiat. Jen Chennaittun around 72 kilometer durot. Ei jaganot ecchede ami idu ekkan Somrat Ashoka amolot tulle. Se dhoronor hiyong agede, puron puron Buddho murti, mane 250, 250 bojoro age, mane Jisu jonmo obar aro 200, 250 bojoro age Buddho mondir tullon de idu. Sei jagat ami ekko berelli Chennaittun mane 72 kilometer se ai adamo side Kanchipuram. Ei sidu jade jade ekkan sigon hiyong so lagot peyei. Idu ekko Buddhist family-ye tullede, ei sot ami ekkuno somilli goda sightseeing je goribong. Banga banga, gotona banga, at banga, hangel banga, sere sere full body-o age Buddho murtigun. Buddhist site-ani Buddho hiyong bangi elo, bangi jeye se jinissani ami degebong. Bekkune tumi sei pariba ecche Kanchipuram ei jagaganor nangan olode. Iben aro famous je Bangal mileune ba mileune sari te ai Kanchipuram sari, world class sari, senotte famous ei jagagan. Ancient mane puron Jisu jonmo obar 250 bojoro age iye Somrat Ashoke tulle hiyong, banga banga hiyong Buddho murti dokke agede sini side jede. Ei igot ekkan sigon ekko ba hiyong banney de ai ekko giroje, siyen ekka degang mui tomare. Ei iben ole hiyongan, ei ibe olode ei Arjo Astangik Margo Dharma Chakra bo. Ei iben ekkan sigon hiyong bani toyon tara, ami jade jade dekke iben. Te thameye, ami thamenei tara huji oyon, Buddhist monk denei, idu do bhante permanent guri no tan. Agedi Sri Lankan bhante thedakki hoyek iye gurinei, te o bhante tokko laga laga thedakki. Tamil Nadu sidu bile iben hottom Buddho mondir tara hodon de ai. Dega jok ei girojje tullede tara gorot tinjon. Ei Bodhidharma Buddha Vihar Temple guri lekkon tara ei. Deyangoi sale ibot, ja hok ai, te ekko giroj, te ekko Buddho hiyongo dokke guri ekkan iye baneye de. Ei ibe olode upasokko. Hello, Upasak. I'm recording a short video about you, praising you that you have built such a beautiful Buddha room. At least you are, how to say, built a room and Buddha shrine room, and monk can stay here. So I praise you, I appreciate you. Huh? Your name? Good name? Chandrasekhar. Sorry? Chandrasekhar. Chandrasekhar. Okay. Yeah. Sanitary inspector. Okay. Local Kanchipuram district, and this temple was built in 1974 or 84, sir? 1987. 1987. And this is also the first temple in entire Tamil Nadu. Okay, good. Now, as per his saying, locally there are many Buddhist families. Buddhist in the Kanchipuram. Then gradually they are being converted into Christian. Yeah. Because with lot of reason, they are having lot of reason. I know, I know. You see, B R Ambedkar photo ekko age, agon. Doctor B R Ambedkar Dalidor, mane Buddho dhormo jagoronor jibe biggest role play gocche. Ini introduce guri dede Buddhist dhormoan tare. Honna? Ede, oh. Introduce gocche gidi. What is his name? இவங்களோட பேரு? என்ன பேரு? Ei ebe online-ot degode Chakma Babu bo, iye Chakma Babu. Tamil to Chakma, Tamil to English dictionary. On the go. Ede introduce gocche de. Ebe ama Amit Babu, immigration officer bo. Te ei ede nahi tare Buddho dhormo sigeye, ei Buddho dhormo grohon gocche ede, senyotte te ekkan hiyong tulle tara gorot tinjonan. Ei so. Oi, ebot ekko Buddho dego tumi. Ei ebot ekko Buddho dego tumi. Ibe Buddho bo sirebo ek bak, body gan ek bak. Ei sirebo bile hui madi murot peyonde hi madi hutti. Te tara Buddho dhormo manon henette se sirebo tarare don di. Te igune toledi body gan baji didai, se sirebo uguredi baji don de. Ekkere, ibe Sri Lankan style Buddha statue. Oh, ibe hi na, ibe obo Chinese traveler bo, hobor no pang mui, ekkere se dari mugure. Oh. Kanchipuram to China jeyede. Zen Buddhism, Zen ete. Accha, accha, accha. Kanchipuram-ottun jeyede. China Buddhist. Buddho dhormo an bole oi, Zen Buddhism, Zen Chinese holo. Okay. So, iye, tara olode Amit Babu family. Aro ta upasika bo hudu jeye? Okay, goro bidire, okay, hakke dege maro. huji. Hakkene ami aro ancient Buddhist site sebongoi, jara jara sebar mone oi, alni alsi guri theba de ai tumi. Ui upasika bo degang. Ekko ta missus, they are Buddhist and proud Buddhist, tara hiyong ekkan baneyon, jodatto dangor gurinei room ekko baneyon, bhanteyo thei paron idu, tara gorot bile tinjon. Okay, over the Emperor Asoka. Anagarika Dhammapala, right? This one? Ete introduce guri dei di ai, Buddhism an. Okay. Same person. Ta nangan hi nang? Name? Aryodidasa Pandita. Aryodidasa Pandita. This one is Bodhidhamma. Okay, Zen Buddhism o founder bo. Te Kanchipuram-ottun, ittun Buddhism study guri guri China. Went to China and Zen Buddhism establish gocche guri. Kanchipuram-o sidu, Kanchipuram-o sidu ami aro ekkan hiyongot lungei. Ei jagat bejadi sere amono matri jagattun durot gurinei se jagat Buddho mondir degana, Buddhist maniye degana monanot hi je ekkan priti, je ekkan monor je ekkan mane huji jage. Ei hiyonganot jebong ami. Kanchipuram. Ei ibe ekko bot gaj. Ei ibe tara dole guri tullon. Ado ekkere dol gaje baje iben. Undi desona gor obode parapang. Dol guri tullon ekko bot gaj. Oh, do. Ibe purona Buddho statue obode parapang, ei dokkan doi. Dega jok hakke pije guribo. Umullo ekkan school-o pajaradi ekko banga Buddho toyon de, Buddho Bhogoban. Ei, ibe caretaker obo parapang. Ei, bhante ekko degong, bhante. Ei, you stay here? Yeah. Okay, okay. Let's go. Photo. Ei ekko bhante thai aro tara bhante obode ibe. Ei, obo, iye bhante bo sutto udibong aro. He, Hiuen Tsang do China-ttun idu ecche de. Ittun ekko China jeye de aro. Ei Bodhidharma eda nangan ole Zen Buddhism founder oye goi de sidu China jeinei je. Yes. Zen Buddhism founder, right? Founder. Yeah. He's a native Kanchipuram. Kanchipuram native, a native of Kanchipuram. Yeah. Went to China and established Zen Buddhism. Ama. Hiuen Tsang, Chinese traveler bo idu ecche. Aro ede aro sittun sidu jeyede, China jeyede, Zen Buddhism establish gocche oide. Bodhidharma. Ei lekkon Bodhidharma. Okay, sadhu, sadhu. Ibe ole tara dhormo desona hall-o. Ibot bojibar jaga age, aram gurinei mane bhabona guribatte facilities age. Datto dol, hei bhabona guribatte. Ejongor, ejongor. Ei eto gom, bhante bo, ei amare juice ani don. Eto gom, bhante bo, horocche morocche. Ei bhabona guribar kuson age, Buddho pujo guribar. Ei batti jalebong, ikkunu. Hello, bhante, namaste. Okay. Ei, iben ekka thoi dori dik. Ami ekka, amare degele obo. Okay. Bhante dagi batti doradon. Batti dorette yo. Iya. Ba, bhante camera anda jare, poriskar oi. Uyo, mombatti bile doro dago. Ja, mama, tui ja. Den, den, phone. Celebrity manuj bekkun. age de. Ama hiyongan ittu develop no olun, online no odo. Yes. Ar dhormo desona sunon, degon, influence onde. Uyo, uyo, eno uyo bot. Sijjet mere de kono Bhogoban bhante jibonot lak pei pa jai na orong. Ekkere dekko na salam gotte na thik gotte. Buji, ha? Buji. Bhante aro hi pijor guri dena? Abo hakke ekka ini bondona guri, ekkena bondona guri, te aro golpo solpo dibo. Kanchipuramot iben ekkan jaga, aro ecche ibot puron puron Buddho statue mui hongotte Emperor Ashoka amolot baneye je Buddho statue idu adame adame pande onekkan jagat toyon, se moddhe iben ekkan jaga, ei tole bile peyon de. Ei ekka sebongoi ami sale. Je sal i Amit Babu kadori. Ami hoda hobongoi Surejjoi, te ekka ekka sabebe amare. 19? 1998. Baneyon de. Hintu ei murti gun 80 bojor olo sukku oyon de. No, no. Statue found by Nagappa. 98 do. Ei je iyen baneyon de bhante. Hintu found by Nagappa before 80 years. Oh. 80 bojor age. Seni do 98 ot 80 bojor oyede. Ikkunu ole do tar mane, ikkunu ole aro 40 bojor, 40, 40 oye, 120, 124 oye. Ei to. Okay, then here, sir, you can say. Dai jo. Madi buro. இது எந்த வருஷம் சார்? எந்த வருஷம்? ஆமா, அது வந்து 80 வருஷம் முன்னாடி கிடைச்சதுன்னு சொன்னாங்க. 1998 வந்து இந்த டெம்பிள் கட்டினது. அது ஒரு முன்னால இந்த கோயில் கட்டுறதுக்கு முன்னால ஒரு 5 வருஷம் இருக்குமா? இந்த சிலை கிடைச்சது. நீங்க எல்லாம் அந்த புத்தகம் எல்லாம் கத்துனீங்களா? அப்ப என்ன வயசு உங்களுக்கு? 61ல இது மாதிரி வந்து 61. 80 bojor olo, mane aro se poredi 106 bojor se jai oye. Goru gari jaide bili, se sakka gun gurung gurung goronde, ajara jaide. Ducche nei. Ei, te sande, mane, sande, Buddho murti. Buddho murti ekkan degei de, hai ni ni ni. Ei, iber mane 1961-ot photo bo edokke olode ai. 1961. 1961. Hon photo bo sibe ibe o? Ei je tara, je ei photo bo nai. Oh. Dekka de side. Ei, ei, gun peyon de. Purana, purana Buddha statue. Dega don de tara puron puron photo. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa buddha. Ene, ei kamba, accha, ei ekko Buddho murti age. Ei, ebot ekko Buddho murti age bili. Ei, ei yongano bidire o. Dekkong gese hudu iya. Photo de hi hajat hajat aro. Wall-ot dekkong gese. Ei ebot bile ekko. Ekko tara Hindu mondir. Bek Hindu mondire convert guri don de. Ei so tumi. Ei ebot ekkan dangor. Ei jagano nang, ei Kanchipuram oi iben do, iben do. Iye sob bo hiyong jaro iye bor bor rock hoi baneye. Iye Buddho murti bile ibot ekko agede. Te se police station o se iyan hudu? Ide de na, inde police station ode, ide something ekka de. Iyan oi. Ibet? Oh. E hure bile ekkan police station banebatte jaga hinnode ai sorkare. Police station. Ei, ibuni. Bodhisotto murti dokke obakke. Slow, slow, slow. Slow bile, slow. Te bujei dibo de. Ei, ye Bhogoban. Ek, ei, ekka ekka hiyongani noi, iye iben Bhogoban. Ek somoy Buddho murti, ei sono Buddho mondir elo in. He? Ui, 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 Buddho, ui, ui, sade. Iye, zoom di sa, iye. Iye, igun bek Buddho murti, iye. Iye, igun bek Buddho murti, iye, hiyonganot. Iye, bek Hindu mondire convert guri don, Bhogoban Buddho dhormo songho. Iye, Buddho murti. Iye, Buddho murti. Bidire ebile dokke guri agon de, iye upasokko hotte, ibe ekko inspector, retired inspector. Ei, te hot tara amare bongat. Ei so engari sej guri donde onek kisu Buddho mondir Bharodot 10 pudo muro hudile bile. ஏற்கனவே இந்த டெம்பிள் வந்து இந்து டெம்பிளா இல்ல Buddha temple. அவங்க மாத்திட்டாங்க. Converted to Hinduism, right? Ei Bodhisattva murti hi murti do, igun sere Vishnu murti, Ganesha murti hi banebak tara. Ekdom jak jomok proman oye iben, igun, igun. Ei Buddho murti, ei ye igun ekdom. Video diye, video aniye sa gora on. Police station bile ekkan banebatte sorkare jaga hini dede ibot, ei hiyonganot dagedi ai. Dagedi bili bante torano dagedi, ei dikke nai de, bidiredi. Okay, jei no pare o, nami no pare. Jor hoyto obo, ja hoga, iben ole jat jollo proman. Ei mondoppanot o agede. Retired inspector. Tinno, tinno. Hubo, hubo agede? Ei bidiredi. Oh, bidiredi tinno agonde bili. Ei Hindu mondir olode babi sana. Buddho mondir, Buddho, Buddho, Buddho. Hindu mondir, convert guri diyon nai. Buddho biharottun Hindu iye baneyon de. Se police station banebatte jogon jaga hinnon bili, gat gurinei bili, bana Buddho murti peyon de, he se hoda hodon de. Bor bor Buddho murti bile peyon de, birat bile ekko Buddho murti peyon de, se bidire toyon aro. Je aro garigan bijibo. Babi so bol, Bharodot songsar bongile te hobor pai de. Ekkore adame adame honai gonai jokke bongibe tui, ekkore iye guri guri jokke bongibe tui. Sokke te debe de gecche gecche guri. Somrat Asoke, Tripidogot lega agede, Somrat Asoke 84,000 sotto pagoda aro 84,000 bihara dan gocche de. Ei, Somrat Asoke. Okay. Sini ei Bharodor honai honai gona gona adame adame berede. Sokke feel oi de ai. 84,000 hiyong sotto ecche no. Ei sa hiyong. Wall-ani ekka so tumi, Great Wall para para odolot haja. Ei. Ei wall. Ei police temple. Ei police station an. Ei idu Buddho murti bo peyon de. Okay, ibet ekka police station. Indi gome no dege joraner henette. Ei police station construction gotte se hiyongan dagedi Buddho murti peyonde, bor bor Buddho murti. Ei iben ei goro bidire indi ei compound, ei police station ini, ei police station. Ei iben police station. Right, ah? Ande monela. Ei Buddho murti peyonde, bor bor Buddho murti peyonde ibot. Ei je aro mondirano bidire toyon doi. Ikkunu manye mone hotton de siyen ekkan bor historical bile hi Hindu mondir manye onege mone hotton de, actually Buddho mondir siyeni. Ei iyen Tamil Nadu idu. Ei jagan ole Kanchipuram, Kanchipuram, Tamil Nadu sidu. Chennai tun 72 kilometer durot. Hi hoide? Indi noi di hotte, oh. Ei ama pilot to Bhogoban, dictionary ye dictionary, Tamil English, Tamil Changma dictionary aro pilot. Translator. Ei ya, ama oye. Balokkani, all in one jaro. Tamil. Tibire Tamil. Oh, accha, hon, accha, hon de. Hi? Tibire yo accha. Tibire yo accha. Oh. O, se no jadi jani bo sigile. Oh, right bile. Okay. All in one, all in one, ibe ole pack ekko. All in one pack. Ei, ei, police station an, Bhogoban Buddho. Police station na? Siva Kanchi. Ho, bidiredi. Ei police anagan ekka adi, adi. Ei police station banebatte jokke sorkare jaga hinye. Ei siyot bidiredi agede Buddho murti bo. Se bidiredi Buddho murti bo yo thoyon aro, Buddho murti peyon de bile bor bor. Hintu iye thoi bane thoyon de. Hintu bane thoyon de, hintu iyo, ei police station iye iben. Dol age hotte ai de bidiredi. Buddho. Iben bidiredi jore jore. Dol. Hurinei Buddho murti peyon de, ei hiyongano dagedi iben. Obo, jei asole. Ei iben arokkan mondir ei. Arokkan mondir ei. Iben bile Buddho mondir olode, bile Hindu mondir banedon. Board-tan dega jatte. Ei se board-tano picchendi sobu Buddho iye agon, dagi toyon ni ai. Ei je board ekkan. Ei se board-tan je signboard-o dokke je ekkan age, seno picchedi gurinei sobo Buddho murti agonde, andar guri dakke. Bidiredi 36-o agon. Bidiredi agonde 36-o. Ei so, ei hiyongano. Buddho gun bile boi agonde dokke guri dega jai. Ekka se. Sombhoboto uyo iyegani to obone. Buddho Dhormo Songho ekdin ini Buddho jaga elo. Buddho dhormo prochar oye. 30-o agon bidiredi. Bidiredi 30-o agon Buddho murti. Kanchipuram. Bekkunore patturu turu aro moitri, ami ikko bongitte olode igun do ama Amit Babu dai family, te igun olakke idugo Buddhist tara. Iben ole Tamil Nadu sidu, te Chennai tun around 72 kilometers andaje ba 70 kilometer durot Chennai city tun. Idu ekkan Pallur ba ami ecche de holim Kanchipuram, Kanchipuramottun idu Pallur sidu ecche. Te iben olode ekko birat ancient Buddhist seat, mane Buddhist center ibe olode, center of knowledge olode ibot. Mane Jisu Kristo jonmo obar 250 bojoro age. Mane Emperor Ashoka amolot jokke nahi Somrat Ashok birat sara mane Jambudibot dhormogan mane prochar gorer, se amolot te 84,000 sotto, 84,000 hiyong dan gocche de ami Tripitoko sastrot pei. Tumi debade joto songsar guriba, hoto jage jage Buddho murti, banga sora, ei je hiye gom, edok guri prai goda Indianot pai. Onek kisu hiyong ba bodhisotto murti, dogon ole Buddho murti bo, Ganejo murti banedon, seniyo dekkongoi mui Maharashtra idu agedi. Ba hoito bodhisotto murti bo dogon ole hi hi murti, Bishnu murti hi banedon, sedokkeyo dega jai. Iben olode Pallur sidu, eigun olakke prai mane 110 bojor aja ecche olo ei Buddho murtigun peyon de. Ui madi murot peyon de. Madit mane gadda ode ode guru gari bile jedo sokke dinot. Seni British-o amolot, British-o amolo hoda. Guru gari jedo. Ei gukkuruk gukkuruk gore gatto gat ode ode sedokke otte otte. Hi gok gok gore, hi jagara jai. Senne gotte gotte te manuchchune sande, huri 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 sande hi doro pattor. Te hutte hutte aro Buddho murti peyon de. Prai 110 bojoro haja ecche almost purona ei Buddho murtigun. Te ei Buddho murtigun mui dekkong. Te aro ekkan iye olode Kanchipuram olode emon ekko center. China sidu ba onek somoy Japan sidu ami je Zen Buddhism, Zen Buddhism ami degi. Se Zen Buddhism o founder bo olode ittun. Ei Kanchipuram area-ttun, ei jagattun, idu jehetu bor Buddhist Studies Center elo, Bhogoban Buddhor sikkegan ahoron gorede, sigede center elo, ittun sige jagat China jeyede. Ekkan hoda aro ami jibe Hiuen Tsang, Hiuen Tsang guri pei ami Chinese traveler, mane prai hoito hon century-t elo, mane itihas jara hobor pan tara hobor pebak, exactly hobor no pang hon century-bot ecche. Onek 1500, almost 2000 bojor age Chinese traveler je Hiuen Tsang ecche, te iduyo ecche. Se dhoronor itihaso boiyot legat e dhoronor pa jai. Ei Kanchipuram, ei Pallur ini bereyegi. Aro ekkan hi degi ami, idugo Bhumiputro, idugor manuj, Tamil manuj jene je, aro China sidu Buddhism study guri gara je je, Buddhism-or mane je Buddhism oi sigeyegoi, hoito bujonat tujonat ekka iye oi, Zen Buddhism ai je Buddho dhormo babotti, Buddho dhormo, Zen Buddhism-o founder bo olode Bodhidharma, ho, idugo manuj sidu jene je, Zen Buddhism spread gocche oide. Mane ami hobor pede, hoto jagai jagai hoto Buddho murti, ette ekkan dekkede school-o hai, ekko Buddho murti. We saw one Buddha statue near a school compound and broken Buddha statue. So we have seen on the Girls school முன்னாடி ஒரு statue இருக்குன்னு சொன்னீங்க. Ei sot dokke onek jagat debade tumi Gottona sine, Adu sine, Omor sine gurinei Buddho murti sagor dega jai. Se moddhettun ami Changmagune aro ekkan hi sigi pari de olode, Buddho dhormoan jedokkon porjonto ama sidu thai, ibenore practice gorana, proud feel gorana. Hoito ami Ponchosilun bekkun palei no parileyo, ekko manob ijebe nana hame horoje hono problem-ot pori parai. Ponchosilun bekkun ami palei no parileyo poktu guri. At least Buddho dhormo saving otte, Buddho dhormo protection otte, prochar otte holeyo, dan dhormo gorana hole, hono ekkan hamot hole, ei set hole hamakkai jana dorkar. Bobissot jate centuries to centuries mane Buddho dhormoan tigi thai para gurinei. Ama Changmagun ecche Bangladeshe, Bharode, Burmai bhag oye. Hintu ejo song je hojpanagan hitte age hobor pone, Buddho dhormoan ama jattottun ejo song sari no jai hoine hojpanagan agede. Jara Christian obakkoi, Musulman obakkoi, already jeyegoi, parok oi jeyegoi, sine siniyo nei, mada buloyo nei, beran serano nei, ei dokke. Dhormoan jokke parok oi jebo, munussoro atte atte jador sinno majara ekkanottun ekkan ojori ojori jai oi, ekko jat bilupti oi jai oi. Ecche so Tamilun idu. Age Buddho Somrat Asoka amolot hoto idu ei dhoronor elo na, mane gom gom Buddhist center, gyanor bhandar, idu gyanor center elo na, progga center elo. Idu senne otte otte somoy bodolle bodolle tara ekko Aryan gudi onek kisu temple, mane itihas kare manye honde ai, jara itihas gadiye, archaeological iyet, onek kisu Hindu temple olode, jini ami ekko Hindu temple mone guri, Buddhist temple-ottun Hindu temple convert guri don, hiyo bangi jeyegoi, onek Musulmane bangi don, edokke dega jai. Mui hille Google-ot porongotte, porongotte, porongotte hille, Kanchipuram ibatte one oi mui porongotte. Sini dekkonge ai mui, oneke comment maron, commentary maron, edokke gurinei itihas karune opinion goronde ai. Senotte olode ei je ama Changmaun je ecche Bangladeshot ko Bharodot ko je Buddhist ami agi, Buddho dhormoan jodi ami dhoromoro guri no thedi oi, iben do jodi ami proud feel no guri di oi, Buddho dhormo procharotte jodi poran hulo, ei dhoronor jodi ekkan amar iye ekkan iye dharot jodi no thai di oi, ekko somoy jodi ami Buddho dhormoan arei debade goda jatto sej oi jaboi. Ek somoy jen nahi ikkunu ei Buddho murtigun hoito gome seye nei, ikko hodo madit puri jeyon doi. Ama hiyong mondir edokke gurinei ene batte dulle one madit somi jabo goi jemba ami hiyong bando sat. Senotte hiyong mondir do banibong o banibong, bhikkhu sromon sebayo guribong o guribong. Bana mujungan no banei bobissote 50 bojor, 100 bojor, 200 bojor, aro 1000 bojoro poredi munissoror iye mindset hedokke obo goi, Buddho dhormoan henne oi jabo goi. Senitte babi babi amar bobissottan babinei preservation-otte, Buddho dhormo procharotte ham gorana dorkar. Senotte mui bar bar hongotte, Ponchosil do hono sobbo manye pale no paron. Ajar ole girihi manuj, nek pok bola manuj, responsibilities, nana kisu problem tarattun thai. Pale palle do patturu turu Ponchosil pale palle bari sadhu sadhu. Kintu perfectly Ponchosil bekkun pale no parleyo, tobuyo amattun ekkan than thana dorkar de Buddho dhormo procharotte, preservation-otte, ekkan proudness, ei dhoronor ekkan feeling thana dorkar de. Buddho dhormoan amar jibone morone iben amar sinno. Jidu jedong sat jibonot ham guribatte, jinghani bajebatte, tenga poije hamibatte, Buddho dhormoan loi ami proud feel gottong, Buddho dhormoan ami practice gottong, bhikkhu sromon deleyo seba pujo gottong, ei jinissan amattun lagibo. Nole sej oi jai oi, ei senotte bekkunore patturu turu ecche Pallur, ei je adam ekkan mane adam do mane Homolanogoro dokke, ittuno dangor obo je, dokke jagat ecche de ai ami. Ei jaganot aro sagor Buddho murti agon, ecche dinnobo ami bere no purebong, jehetu belle belle oi jeyegoi, ami aro firi jeyebonggoi. Hoyekkan jaga hiyong Buddho murti ringi se ja ami aro jebonggoi. Ultimately ekkano message olode Buddho dhormo loi proud feel gorana, jittur pare palana, Buddho dhormo, Buddho ekkan program, je hono ekkan jinis soler ole ekkore siri uje uje ole jana, sot proud feel gorana. Senotte bobissodo Buddho dhormoan procharotte. Ecche tarare so bejara dagi, idugo Buddhist tara. Buddho gun ringi san, tarar ekkan hiyongo banyon, ede do te ekkan hiyong banye, Buddhor bihar banye, bhikkhu sromon ele te pare, te seba gore. Ekka babi so tumi, te nijo tenga loi, poije loi ekkan hiyong banye de. Tadoi ami do hoito sobbo traditional Buddhist yo hoito nijo goro boundary de dokke guri bhante sromon te pare para hiyong hoito onege ami no bani. Dol guri Buddho murti toye jodatto ta juronot jetto man age, edokke gurinei. Thik senne amar ekkan than ar sroddha lagibo de. Bejara dagi tara bhante sromon age dage no degon. Bhikkhu sromonottun dhormo desona hom suniban tara. Hintu tobuyo debade je Buddho noi gun, dhormor soi gun, songhor noi gun, bondona, moitri, koroniyo sutro bek janon tara aro. Boi madande, boi madande tara sangadik gurinei. Buddhor sikkean bujibatte ar poribatte. Senotte amar boi mada poribo, Buddho dhormoan jana poribo. Buddho dhormoan jogon ta vitamin-an jokke ami janibong, sokke aro bej amar interest ebo Buddho dhormo hamotte. Senotte palana, jananayo, dhormo desonayo sunona. Tara bhikkhu sromon lagon no pebade eto sroddha, eto tyag, tara sacrifice goron. Ami hitte guri no paribong? Senotte bekkune buji jagoi, bekkunor progga jagok. Buddho dhormoan aro puroni dino dokke guri sidi purok, ditiyo Buddho sason arambo oye. Te bek poran bola sugi odok, Buddhor ohingsar banigini practice gurinei guri manye jonme jonmantor sugi onei porom suk nirban lab gottok. And thank you, Upasaka. And thank you. You are looking after all these Buddha statues and you have built Buddha Vihara. I appreciate you and maitri, lots of maitri to you and sadhubad, sadhu, sadhu. And thank you for accompanying us and showing all this Buddhist site. So thank you so much. We are thankful to you. Thank you. Thank you, sadhu.